Pun Agosto 28 sagkod Septembre 18, 16 ng individual ang inaresto kan kapulisan sa Bicol matapos na magbalgar sa COMELEC election gun ban. Anom sa 16 na violators ang nadakop sa probinsya nin Masbate. Tulo sa probinsya nin Camarines Sur, tuluman sa syudad ni Naga, duwa sa Sorsogon, saro sa Albay asin saruman sa Catanduanes. Ang mga nadakop na nagbayular sa election gun ban posibleng makulong ninday mababa sa sarong taon asin day malangkaw sa anom na taon. So ang mga nahuhuli dito can also face permanent disqualification from holding public office and deprivation of the right to suffrage. Meaning to say, pag nasa government ka, pwede kang ma-dismiss or pwede kang ma-separate from the service. Whereas, another thing, wala ka ng at least 5 years na hindi ka pwedeng right to vote din sa suffrage. Total na 12 assorted firearms, 193 na ammunitions, asin 8 deadly weapons ang nakumpiskar sa 16 na gun ban violators. Nangunyan ang nasa kustodiya na kan otoridad. Number one, for security purposes, kaya nga natin pinagbabawal ang pagdadala ng baril para hindi po siya maging basihan na pag may kagalit ka, babarilin mo or papatayin mo. So, this is a preemptive measure ng PNP and COMELEC para maiwasan natin yung mga ganoong mga insidente dito sa Bicol. And we don't want hostility dito sa region natin. So, we are just asking for the support of the public na baka may mga nalalaman kayo, may mga nakikita kayo na nagpapakita ng baril. Just text us. Mga ano lang kami one chat away from our Facebook pages and sa mga social media accounts sa mga municipal police stations natin. So you can inform us and we will deal with that confidentially. Madurar ang COMELEC gun ban hasta Nobyembre 29. Mientras tanto, total na 475 kapulisan sa Bicol na may kaparientes na kandidato sa BSKE 2023 ang para mientras na pigre-assign sa man iba-ibang provincial police offices. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.